to się włączy zaroski. A czekaj, no wiesz co jest ważne? Co? No patrz, ale stań tu, bo my nie będziemy tam stać. Tu? No, czy słońce padło i jest okej. No dobrze. No teraz się zastanawiam, czy ten widz sam zostawić? Nie, on musi być, bo tam jest takie za dużo przestrzeni takiej. Dupne kuchnie są. A to bych wyknął. Sam zrobił porządek. To jadymy, a to co go domy? Że my się spotkali w końcu i że takie tradycyjne jakieś danie z kuchni, nie? Naszej śląskiej, nie? Richtig śląski Ja, kebab. richtig. Kebab z wieprza, no barana z Wieprzka. Dobra, no to jadymy. To czekaj, to potem się To się dopiero jak będzie ważyć. Ale chyba ja. To będę na lice ciepłówki. No może ja tak z tym ogórem. Nie boję. Modlitwy. Okej. O! Miklaus będzie. Dawaj. Co chcesz? Ja ci tu już puścić cza. Masz glatę. O jakie fane. Obrabiać. Będziemy też. Będziemy obrabiać żyć. Ja. Ale co to jest? Jak to działa? Albo taki o. Cidrok płakał, jak to kroją. Ja to inny na cidrach u nas tak jest, wiecie. U nas się płacze jak się robi, jak się... Z żalu. Ja z żalu, że to jest ta ostatnio już cebula. To mata się do woskuli, żeby mniej mięsa się ładowała. Zapchaj dziura. Łapa rośnie. Łapa rośnie, bicki są. Będzie kebab, nie ma lipy. Czosnkowo zołza sam jest. Dobra, sosy sam mogą iść na bok. Hopy, ale się sam zrobiła cimia. No, Czekaj, nie, to nie bez sensu. co? Ile ja? Dużo tego trochę. Wiesz co, tak jakbyś taką łyżkę wylał, tak no żeby zakryło ten, ale leciutko. Dech tego na patelnię. Weź to całe teraz z tym, a to sobie zrobimy na tym. No, Dobra, i co z termoobiegiem na wiela? na 150, no coś tak jak nos. To mi w sensie, wiesz, nie działo tym. Ten one? No to smola. To ale dobry, nie? No, ale sos też fajnie jest dobry, jest dobry. Dobra, to sobie zaraz poszczątamy, sobie zjemy. Ja, Tam się weź, tu możesz. czemu szolka? Ty. Ty ładny? Ja. Ale wyszedł. No wiadomo, bo to nie jest ta bułka, kurczę, bo oni mają całkiem inną bułkę. Ta bułka w ogóle u nich to jest taka wielka jak stół i oni to kroją tak, nie? A tu że... Tu będzie nagrane jeszcze jak grzesz. Powiedz Dawidzie, jak ci się podoba na Bytomiu? Bardzo fajnie, tylko że się bałem tu przyjechać, bo mam rejestrację na innych blachach auto. Ale generalnie fajnie. Ja był w szoku, że macie obciepane chałupy. Że sam w ogóle ludzie łażą, że im się chce. Czyste. No fajnie, no macie Kierchów, mąż sam. No blisko. Także nawet jakbyś miał zejść przy live'ach jak to zrobić. To mam po blisku. Masz tu blisko. To fajnie, nie? Kuchnię macie fajnie. na- Dupne. Ja- Epne. Epne, fajne macie. Fest. I teraz tu patrzę co masz takiego, no ale... W sumie no tak jak u mnie w domu, no. Komputery. Ta generalnie ocena pozytywna. Taka negatywna z plusem, jakby to Gurgi powiedział. Ja. Und er geht, lassen dran, lassen dran, lassen dran. Und im Dunkeln spricht er dann eine andere Art.